Hello ripengrang, namtokengama? Anga an·tangni namenga, dakemina somairang rutaha na·simangna vlogs anga tariatna gita man·ja. Da·o na·simangna on·tisa ia vlogs tarie mesokatenga adita somainiko. Dakeming joljol anga da·o mangmang nokona sokba. Belly, come! Nang·ko nina sikenga manderang. Belly, Belly! Oh, Belly, come! Ia bia na·simangna mesokatahachim, Belly, bini ra·bachengmiting October 19 tariko biko anga rimbaha. Belly, look up! Look up! Manderang ninaka nang·ko. Ia kai. Hello dakbo. Ia nibo. Bia dal·baengaha, jagittam ong·engaha gimik. Ia kai. Belly. Oh! Kusko sraka gita daka, dakemina. No, Belly. Niatbo. Bina da·o anga maiba ra·bana, bina cha·ani. Cha·ani. Ia bina cha·ani ra·bana ge·gni, matchasa kolachi raka, imni ia kai bina Beautiful for-na dakgipa bini kimilna gimik ia chagni sotchet, matchasa kolachi. Bina da·o ninigen. Da·o iako unboxing ka·atna. Ia dental stick. Belly, come. Yes. Na·de da·osa first time dakbo cha·e nichenggen, ha. Ra·kujenga bia, wagam ra·kujani gimin. Aha, de. Joljol minoknasa kenaia. Bia joljol, bere biscuit-kode joljol minokataia. Chobaija, ua biscuit dake ong·e dal·gipakode bere joljol minokataia. Bewal dal·a ia kai dental stick, eri raka. Oro batamo alamala 5 inch, 5 centimeter-rangni ong·gen. Ia ia kai, iako try ka·e nina, binaba. Dal·baengaha biba, jagittam gapingjok. Jagittamon koroste bang·a jogai, koba. Oh, ia da nigi gel dakgipasa dira. Bachi, come, bachi angya. Ako nongan nanggen iako. Aiba jatira. Gimikchin gipin jati bang·en bang·en nokona ong·ode. Au, man·emingna nongatbo. Nina, silama silja, chingama chingja, ki·me dongon watnai. Bikramni achakde bipa jokona, ia bima jokona. Bikramni achakna tariatenga. Da·o dal·joko bisoko. Bia ka·atgen. O Bikram? Ang achakode tarijoka isile. Iarangko torangko ga·supile dongenga biko. Pile. Nang bipakoba namen taribo, achako. Ong·jode, ade, sigen joga nang. Mo Belly mo. Autenga biko antio changgni, mo Dimchi. Cha·na man·enga mo, dade. Irang dakjok. Cha·bo. Nomanga iakon chi nangode. Ira. Bewalde raka ira. Bina da·o ian first time dental stick-ko on·e nichenga. Mainanoba bia jagittamsa dongpani gimin. Indita habi jabi cha·narang on·kuja, jekai calcium bone-rangko on·kuja. Degiming dal·e ia na·simang thumbnail-o nikbaengen momo cha·gen dal·e. Soso momo cha·gen? Dimchi cha·gen? Cha·gena. Degiming cha·gen ong·oba indinari cha·joa, anga plate gittamrangko cha·gen bang·e. Hai joljol an·ching momo ra·ani dokanchiko. Baita plate cha·gen ara Dimchi? Agan baita plate bon·gen? Plate sa. Plate sa bon·aigen bide. Degiming joljol hai dokanchi momo ra·nai na. Mili, mili. Bon·ai kibira. Are bi subone lokne. Are momo ra·nai ya. Momo ra·emo nokona sokbapilahan, aro ia momo baita plate-chimo galpiljok, ia plate-sa gapa, iko da·o anga cha·gen, cha·na sikenga. Nikimang competition ka·na man dimchimang dimchira. Oh, mandean sonaki. Ge·bongakon bon·jobira. Ge·bongakon bon·jobira. Angan cha·petaken plate-sako bon·ajokode mo mai bri ge·bongako competition ong·jok. Nikimana, niangbo, momo cha·gnok joljol. Momo cha·gnok da·ode joljol. Bon·gen na·songara? Bon·gen. Ahahaha. Do·chi, akil ebana, protein. Mukbang dakne bang. Nibita, so. Chili sauce. Gala habide. Bon·joahakon daplide. Okde gam·e okkengachim. Langsung bon·gen. Momo soup. Batagi bon·jok, na·song batagi bon·a? Na ge·gni bata, na batagi? Apsan bon. Ge·gni, ge·gni. Tao calculate ka·ina, no ge bataba donga. Bata, bata bon·a. Bon·jokon naklete. Okamanjok, bache, dawan. Bon·jajok. Cha·na sikaka, cha·na sikade. Tobikan bon·jajok. Aiao. 40 piece momo challenge fail nangainok. Man·jajok. Aiao, jokue. Ding·piljokra, aiao. Dakgimingna momo cha·achim bon·jajok, mukbang inemina agana dakbokoba mukbang meaning-ko ma·sijaba cha·su cha·ani ba. Da·o dimchim cha·su cha·na namachim dimchira. Ge·sakon ge·gittamon bon·gija. Expectation-de ge 30rang bon·a ka·dongachim an·tangko indiba mande milani kri ge 10 cha·on, ge 10 bon·ama? Ge 10-de. Ai, ge 10-rangsan bon·a. Milgiparang mande bang·e bon·jana. Bon·a aro joljol ia video-kode bon·ataignok inon, dakgimina ia video-ko niani sakantiko mitela. Bye. A few hours later. Dako bon·kujaenga iakon. Misongde ia plate-sao dongachim, misongba ge 20-rang dongachim. Iako sakgni sajok ge 10 10 bakaiba da·ona misongde bon·jok, indiba an·tang palkode bon·kujaenga. Misong dakchakenga angna. Do·chiba ronggittam dongenga. Do·chi ge·sako sa·sang donga.